Federasaun Xadrez Timor-Leste, FXTL, koopera ho Federasaun Futeból Timor-Leste, FFTL, hodi realiza Sentru Kampeonatu Nasionál Xadrez Timor-Leste tinan 2021. Planu Kampeonatu Nasionál Xadrez Timor-Leste tinan 2021 fó sai liuhusi Sekretáriu Jerál Federasaun Xadrez Timor-Leste, FXTL, Joviano Alves Reis, durante konferénsia imprensa sesta-feira semana ne'e, iha kampus sentrál Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Dili. Sekretáriu Jerál Federasaun Xadrez Timor-Leste, Joviano Alves Reis, informa, Kampeonatu Nasionál Xadrez dahaat ne'e atu fó oportunidade ba atleta hodi espresa sira-nia talentu no abilidade xadrez. Dezenvolvimentu desportu nu'udar parte ida importante ba ema nia vida, hodi envolve sira iha relasaun sosiál, toleránsia, étika no valór demokrátiku. Konsidera mós katak atividade Kampeonatu Nasionál Xadrez Timor-Leste, nivel júnior no senior ba feto-mane, importante tebes hodi hamoris fini foin-sa'e ho karáter brani no kompetitivu. Iha ámbitu Kampeonatu Nasionál Xadrez Timor-Leste ne'e rasik, sei halo selesaun ba atleta sira, liuliu atleta júnior sira ne'ebé mak. Objetivu husi atividade ida-ne'e mak, primeiru, atu fó espasu ba atleta júnior no senior sira atu bele espresa sira-nia talentu ou abilidade iha área xadrez ninian. Aleinde ida-ne'e, kria kondisaun hodi habelar relasaun di'ak entre atleta sira hotu, haburas interasaun entre atleta sira ne'ebé mai husi kultura, rasa, relijiaun ne'ebé karik la hanesan. Ikusliu bele hasa'e númeru atleta rated nivel júnior no mós senior. Atualmente, Federasaun Xadrez Timor-Leste estabelese ona asosiasaun xadrez 11 iha territóriu laran. To'o iha momentu ida-ne'e, ita forma ona asosiasaun lubuk ida, 11, ita forma tiha ona, hela asosiasaun rua mak ita seidauk forma. Maibé la taka dalan katak atleta sira-ne'e bele mai husi munisípiu sira hotu ne'ebé mak ita iha. Tanba Federasaun Xadrez Timor-Leste nia hakarak ne'e fó oportunidade ba atleta hotu-hotu, para depois bele mai espresa sira-nia talentu iha área xadrez. Atividade Kampeonatu Nasionál Xadrez Timor-Leste mós iha espetasaun atu prepara atleta kualifikadu hodi kompete iha Jogu Komunidade País Língua Portugeza, CPLP, iha futuru. Reportajen Agaza Vieira, Freddy Nascimento, TV TP.